Rende nabo gwacha aro amaene nagokaribisha nakong'era amang'ana natang'ani egasi motwe ase eng'encho naro yarenge eya maana, twarakwanire naende nkare koigwana na ebirengo. Lakini rende naende tichieti okoboria ng'ai kware korwa. Yaya gose nka nyagechenche ng'umbu aria, rende nokwamboka tu oroche, tamboka aria roche keng'umbu keria. Naye ere gati ye chipara chiria ibere chigo chiraria amatabekani ensemo Eye yabo. eye Uganda moino gose egotiira? Eria egotiira. Oo narorire. Oyong'u ore iga aria? Tata ominto akorokwa Gisemba, omomura ominto mbosibore. Mbwatanie efamilia nke iga, omorokio nakorokwa Nyamusi. Mino ng'aki bono abana bamino mbaro gose naye bweka okare? Yaya, nka ntore abana batato, lakini rende ninche omonene, mbwate oyombwati okorokwa Sabuki, naboigo omosubati okorokwa Nyaboke. Lakini rende ninche omonene, nabo tokonya gotweka efamiri yaito ake ake iga. Abwo bono torochi ng'a nobwate egetiro ma- majukumu yote niyako. Obwate egetiro ekenene aye kogera omomura omonene ase omochie naende ekero ore omomura, naro okonyora kobirigia. Ekero abaibori aba baikeire chingaki bagokinia okarora onye kwabeire omomura, nabo bakomanya ng'a omosio omonye kogosura. Maybe bono buna gwasoka iga korwa oo, gwatwarire amatumaini ng'a omwana oria tokoenda okonyora gento geke agotorutera, konya gosumera tore abwo. Bono goika obwaterere egasi, naende nagokire koigwa ng'a ase ino nse aa ang'e tari atambe mono, ayande nabo tokonya komanya. Nagokire gokomanya, naende yabeire buya, omanyete nanye gocha ase obeiriza. Bono yabeire omogoko goika rituko ritang'ani, naende ekero yanyarekanire ng'a nekero nkare gosoka. Nagokire gokorora nainche narenge ang'e gosoka korwa aa, omwana ebisa ontebia ngocha ore ekiagera naraigure okonya akonya kogwatora rioka rioka. Bono buna antebia ngocha ore iga nateba yaya, goika nainche nkoganye, ase eng'encho naise abana bane amagoko ya abana bane ogosoa, bono ndakokwanera ake. Akorire engaki. Deal it was nagotebia with one condition onye gotete mbe part ye deal yago. 50 chirochio tingokwa pi. Naki bo- Bono agende Okay. kebeka nsabe. Ngosamba nitachoma ntonyora twensi. Lakini inche bweka nabo nkoenda. Nonyorete chiri mama ang'ete ng'ende town. Nabo nanchete inche bweka omonyene nkamogorera echiko. Okay amaseseni nayao tari ayane. Eh. Ndio maana Tuelewane deal deal. Kama unataka nikuwe part of your I don't know. Ebinto ebi biao biogokonya abanto rende Mother Teresa naye gwachire. Deal deal 50 50. 50 aro tingokwa baba. Erachie. Inki rende ogonteberia emekano emenge ntari gokoigwa? Hiyo nayo siwezi kubali. 50 zote uendee kwa ulevi. Si nimekwambia mi si mlevi hata mi nataka kufungua business. Business gani? Yokonya omeno ne chinyanya para. Tae mami akoigorere. Mama takong'a besa I'm sure. Lakini tokoba naye mpaka atoe. Inche bono naki ekintente tokogotebia naki kama nitakupea kwota okubali. Mimi sitaki kwota. Unataka hiyo iwezekani. Sawa. Gonkwena inche bweka nsabe mami chibesa. Sawa onye kinde ororia atoe twensi. Jwaye ngokonya ogochi nainche ne chibesa ntagete. Mente iga nyambeki notogoetanera. Omonene lakini unata huruma. Hmm? Okay, jumama angire gocha. Nitakupeleka kwa huyu msichana. Lakini tuelewane kwanza hiyo deal. Igaya ne chibesa otagete korwa ase ende. Nyambeki aunisikize. Okay, inche omonene lakini toigontegerera ta. Onye gotete twende ororo. Nichunge tu hata kidogo. Kwari kurusiria ndege kwa hiyo afu yako suta. Togetane tokomanyana bande achenjie mind. Ah, teba bono niga tokogeta no omanye naki no otebete. Togetane manye gokwana. Bwana ah. Aye ningwanchete. Sina mimi nakupa. Tekende kende nengocha gokwana chibesa ero aye. Ah, ah, kingo. Kwamanyire 50 eyio naende nabo ndarusie 25 nkwe. Sure. Iko bado ngani? Twende. Bas. 50 50 nkwenda tore. Twende bro. Twararire kende ntware korari kende tomanye Ah, kwenda. twende. Tukwirane tumanye gocha korosia. Na inche nkwenda narenge etown unajua rero nari nare kwenda town By the way hata sina phone Mathe ya kukaa hajakuja. twende. Sobo mwisiko uyu. Nare kuru. Sio mbali sasa tunaenda na mguu. Ndetere linda mwisiko nyumba ndani. Tunaenda tukunywe mbele. Twende. Yandangerie riza munande ochinyomba orakwana rende nere Sawa. Tata mara zitunda. Tukamenya tu mwana nyuma yake. Ona ogenda gũka kwaguca tigĩra aga tigĩra aga Ero tori na mama ta tongwa na kwa kwa. Kera to kwa so. Soka ucha Yanda say no. Yanda say no. Ena choka ndwani igare era tori na mama. tuli kũrara Ebinto bya soka nabyo. ebinto bia bianga biao bĩkĩcagacaga Boko tagachiko kari na kasani kwa golete ganira kyo. Tate kwa tigete moka. Igo, igo, igo. bono nĩ ciũkũbwata gũciĩta gũtiga Tenda bole mtu bya nkyo tarretega. Nkyo tarretega. Mũthiĩ mũthiĩ kũgwa Mama tigando se binto biri nyomba. coa nyũmba rĩ rero takũgende rero takũgende rero rero nkũgenda ũrĩ pi rero tũri kũberagai tũri kũberagai kabuone tũkũndoca gĩtũngi gũkarikitĩtie ũgũtukũ ũgũtukũ mai gũkarikitĩrĩtiga ciangĩ cia rero tũri kũraraga kora bwangu nyaboke kora bwangu icataraja na ũrĩa mũkari ũyũ oya ataraja nĩ mbura nyuĩte ngotonyere kora bwangu age Moka. Bintu bya Bintu bya toka seno. Moka. Moka igoro baba gana seno nkyo kori giseita. Mama mwana talikorwa. Bako basere guna mata no talikoi moka. Moka. Moka ganda seno. Moka. Bintu bya ma. Karugo ga. Baka karugo bintu bya ogana seno. Yana go seno. Eh, karuga. Ase